Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dikasihi Tuan Pengerusi Dr. Fauzi, yang saya hormati Presiden Wadah Perjalanan Umat Malaysia Datuk Dr. Siddiq Fadil, yang saya hormati Haji Zulkifli Ahmad, Pesuruhjaya PAS 1, Haji Hisham bin Mazin, Pengerusi Lujnah Dakwah, Tuan Haji Khairuddin, Sekretari Hubungan PAS Negeri, dan Haji Firdaus, Pesuruhjaya PAS 3, Wakil PKR Cik Balakrishnan, dan Wakil daripada PDP. Saya kira ada 3 orang yang dimaklumkan untuk hadir bersama dengan kita, dan juga yang baru sampai ialah Pesuruhjaya PAS 2, Ustaz Mazlan Aliman yang baru duduk sebentar tadi. Jadi alhamdulillah kita pada pagi ini kita melaksanakan satu tanggungjawab untuk mencerdaskan umat melalui wacana Islam dan demokrasi. Dan ini merupakan platform yang kita wujudkan supaya kita dapat memaknai dan memberi pengetahuan tentang pergolakan yang berlaku dalam negara kita, terutamanya apa yang dimaksudkan dengan Islam dan demokrasi. Kita tahu bahawa demokrasi sejak tahun 1955 kita sudah menerima demokrasi ini sebagai suatu proses untuk mengumumkan suara rakyat. Namun begitu, kita dapati bahawa terdapat beberapa perkara yang perlu kita mengukuhkan, kita meningkatkan, kita melakukan perbaikan supaya kita lebih dapat melihat erti dan makna suara rakyat itu yang lebih terus, yang lebih tulus. Dan ini merupakan satu kerja yang perlu kepada wawasan dan juga pemikiran besar untuk melihat bahawa kita sebagai suatu bangsa Malaysia yang sudah matang, yang sudah mulai maturing, maknanya kita sudah mulai memahami sebersikit tentang demokrasi dan apakah implikasi demokrasi dalam konteks Malaysia. Kita berbilang bangsa dan masyarakat yang mempunyai latar belakang yang berbeza. Namun itu, kita harus mempunyai prinsip, the essence of demokrasi, iaitu bagaimana yang dimaksudkan dengan suara rakyat yang harus kita fahami, dan masing-masing mempunyai individual right dan juga hak-hak masing-masing untuk menterjemahkan. Misalnya isu freedom of speech, freedom of publication, dan ini merupakan satu isu yang penting dalam konteks demokrasi. Kita telah melihat sejarah yang lalu, apabila berlakunya pilihan raya, kita dapati bahawa banyak perkara yang misinterpretation dan juga disalahgunakan, bahawa hak-hak itu tidak diberi kepada sekelompok masyarakat. Dan ini merupakan satu usaha untuk deprive demokrasi cara jelas. Sebab itu kita harus melihat ini sebagai suatu usaha untuk mencerdaskan umat dan memberi pemikiran baru kepada masyarakat Malaysia supaya kita dapat menteguhkan konsep yang telah dikemukakan. Kalau kita mengambil konsep satu Malaysia, haruslah kita melihat ini mempunyai ciri-ciri dan juga hak-hak tertentu. Sebab itulah kita membawa pemikiran
dan mungkin insya-Allah Presiden WADA Datuk Dr. Siddiq Fadil telah mengumpulkan beberapa ciri-ciri dan juga penjelasan tentang demokrasi dan konsep suara rakyat dalam pentas Malaysia ini. Jadi kita harap bahawa dengan wacana juga mewakili daripada TPR, daripada DAP dan juga daripada PAS, dan kita ucapkan terima kasih kepada panel yang telah bersetuju untuk bersama dengan kita untuk kita memulakan perbincangan dan juga perbahasan yang saya kira bukanlah satu perbahasan yang mudah, tetapi perlu kepada penelitian dan kesungguhan dan fokus kita kepada pembinaan satu bangsa Malaysia yang lebih kukuh dari segi jati dirinya dan juga pemahamannya terhadap demokrasi dan pengamalan demokrasi, perhayatan demokrasi di Malaysia. Mudah-mudahan kita berdoa bahawa semua kuartus dalam masyarakat kita, tak kira parti apa, kita dapat berbicara secara lapang dada dan juga memberi input yang sesuai demi untuk mencapai satu bangsa Malaysia yang mempunyai kemakmuran, mempunyai toleransi yang tinggi, yang mempunyai kefahaman tentang bagaimana bersosial dan juga memahami hak-hak masing-masing dalam konteks membina suatu bangsa yang kita kita hargai dan kita cuba memertabatkan bangsa Malaysia sebagai satu bangsa yang mempunyai identiti dan juga maruah yang tinggi. Dengan itu saya mengucapkan terima kasih kepada jawatankuasa, terutamanya kepada YDP ABIM Johor, iaitu Ustaz Razak dan timnya, dan juga kepada Kesatuan Pelajar Islam Johor, Ustaz Abdul Hadi dan timnya, dan juga kepada Haji Hisham Muhammad Zain, pengurusi Lujnah Dakwah yang telah berumus untuk menjayakan program kita. Dan ini merupakan satu permulaan untuk kita memulakan momentum perbincangan yang lebih fokus dan lebih serius lagi pada masa akan datang. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Presiden WADA, kepada Haji Zulkifli, Presiden PAS 1 dan rakan-rakan, dan juga panelis-panelis yang bersetuju untuk bersama. Jadi silakan kepada moderator forum kita, iaitu Profesor Madia, Dr. Syahrudin Badarudin, untuk tampil ke depan untuk sama-sama kita mendengar ucapan dan bahagia Datuk Dr. Siddiq Fadil. Dengan lepas itu saya ucapkan terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan terima kasih kepada semua yang hadir yang memberi komitmen untuk berdiri. Sekian, terima kasih. Jazakallahu khairan katsiran diucapkan kepada bahagia Ustaz Azmi Shah Sulaiman atas ucapan beliau. InsyaAllah program akan diteruskan dengan penyampaian ucap pertama oleh Yang Bahagia Ustaz Datuk Dr. Siddiq Fadil. Sebenarnya wacana tentang Islam, Melayu dan demokrasi sudah lama diucapkan oleh Yang Bahagia Ustaz Dr. Siddiq Fadil dalam program-program dalaman WADA, tetapi jarang dapat dikupas atau dikongsi dengan rakan-rakan daripada NGO dan parti-parti politik yang lain. Sebab itulah kita ingin agar dapat dikemukakan idea-idea tersebut supaya konsep-konsep yang penting seperti konsep demokrasi, hak-hak kewarganegaraan dan sebagainya dapat kita lihat dalam suatu perspektif yang baru yang dapat menggantikan perspektif lama yang tradisional yang kita selalu dapati di dada-dada akhbar. Sekiranya kita tidak dapat melaksanakan pemaknaan dan menyebarkan maklumat yang tersebut, kita bimbang
golongan-golongan ekstremis dan sebagainya akan membawa lari konsep-konsep tersebut yang akhirnya akan menyebabkan kecelaruan dalam masyarakat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, justru tanpa membuang masa kita menjemput yang berbahagia Ustaz Dato' Dr. Siddiq Fadil untuk menyampaikan ucapan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumil din. Saudara pengurusi wadah saudara pimpinan parti-parti politik, hadirin-hadirat, semoga sekalian sejahtera dalam limpahan rahmat dan barakah. Alhamdulillah pada pagi yang ceria ini kita berwacana tentang Islam dan demokrasi. Di banyak tempat di dunia ini orang mempermasalahkan antara Islam dengan demokrasi. Apakah ada kesesuaian dan pertemuan antara Islam dan demokrasi? Tapi kelihatannya umat Islam di Malaysia tenang-tenang saja, tak pernah mempermasalahkan di antara Islam dengan demokrasi. Sejak pilihan raya umum pertama tahun 50, umat Islam di Malaysia sudah mengundi, sudah berpartisipasi dalam proses demokrasi tanpa merasa ada dilema, tanpa merasa ada keserbasalaan. Mungkin inilah kelebihan dan keistimewaan umat Islam di Malaysia yang dapat menangkap intisari, substance demokrasi yang pada asasnya tidak bertentangan dengan Islam. Yang menjadi substance atau jauhar demokrasi, substance demokrasi itu adalah rakyat sebagai sumber kekuasaan. Itulah yang disebut oleh para ulama Islam sebagai asy'abu masdarus sultah. Asy'abu masdarus sultah artinya rakyat sebagai sumber kekuasaan. Jika kita boleh bersetuju, itulah the substance of democracy, itulah jauhar demokrasi. Maka tidak ada pertentangannya dengan Islam, karena Islam juga melihat rakyat sebagai sumber kekuasaan. Kekuasaan dalam konteks politik Islam tidak datang dari Tuhan, tapi dari rakyat. Rakyat yang mengangkat pemimpin, rakyat juga yang menurunkan pemimpin. Apalagi jika kita melihat bahwa demokrasi tidak pernah didefinisikan secara utama. Terdapat berbagai definisi tentang demokrasi, yang berarti bahwa demokrasi itu suatu yang dinamis, boleh berubah bentuknya, boleh disesuaikan dengan realiti tempatnya. Dan kita boleh melihat sekarang ini berbagai model demokrasi di dunia yang berbagai.
Jika demokrasi tidak punya definisi yang baku dan muktamad, maka demikian juga yang namanya sistem politik Islam, yang juga tidak baku dan tidak membeku. Sistem politik Islam boleh berubah, menyesuaikan diri dengan keadaan. Yang penting adalah prinsip dan nilai-nilai dasarnya. Tapi bentuknya boleh saja berubah. Jadi, jika sistem politik Islam boleh berubah dan dinamik dan berkembang, jika demokrasi juga boleh dinamik dan berkembang, maka saya melihat ada harapan besar untuk ditemukan di antara Islam dengan demokrasi. Karena masing-masing itu dinamik. Boleh saja di mana-mana dia bertemu. Yang dalam konteks ini saya pikir pertemuan dasar titik persamaannya adalah asy'abu masdar sultan, rakyat sebagai sumber kekuasaan. Artinya dalam demokrasi, rakyat memilih pemimpin yang mereka sukai. Rakyat memilih sistem pemerintahan yang mereka sukai. Kalau itu yang ada dalam demokrasi, itu juga yang diperjuangkan oleh Islam. Dalam Islam, pemimpin harus mendapat kepercayaan, harus mendapat dukungan dari rakyat. Pemimpin yang tidak disukai oleh rakyat, tidak legitimate, tidak sah dia sebagai pemimpin. Ini yang tersirat di sebalik sebuah hadis Rasulullah SAW yang dikupas oleh Dr. Yusuf Al-Qaradawi dan dikaitkan dengan demokrasi. Hadis yang saya maksudkan ialah tentang 3 golongan. Salah satu, la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran. Ada 3 golongan manusia yang sembahyangnya tak terangkat walau seinci dari kepala mereka. Mana sembahyangnya tak sampai kepada Tuhan. La tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran. Tak terangkat sembahyang mereka dari kepala mereka walau seinci. Yang antara 3 yang dimaksudkan itu ialah rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Seseorang yang mengimami jamaah tapi jamaah tidak suka kepada dia. Jadi imam yang tak disukai oleh jamaah, sembahyangnya tidak terangkat walau seinci dari kepala mereka. La tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran. Ini dalam imamah surah. Ini dalam kepemimpinan kecil. Kepemimpinan negara adalah imamah kubro. Kalau dalam imamah surah, dalam keimaman kecil, sembahyang tak terangkat walau seinci, bagaimana apalagi dalam imamah kubro, dalam kepemimpinan negara, apabila rakyat tak suka dengan seseorang pemimpin. Jadi sahnya seorang pemimpin itu apabila dia disenangi oleh rakyat. Yang dijelmakan dalam proses demokrasi, rakyat memilih pemimpin yang mereka suka. Ya. Jadi saudara sekalian, menurut saya demokrasi boleh dipakai selagi ia dapat mencapai prinsip dan nilai dasar Islam, yaitu keadilan. Nah, demokrasi kita ini dapat mencipta keadilan atau tidak? Itu persoalannya. Sebab nilai dan prinsip dasar Islam itu keadilan. Dalam Islam, nilai terpenting adalah kebenaran dan keadilan. Kalau demokrasi seperti yang kita amalkan tidak dapat mencipta keadilan,
ada sesuatu yang tak kena dalam demokrasi itu. Dan dia harus ditolak. Buat apa demokrasi kalau tak mampu mencipta keadilan? Karena saya meletakkan syarat bahwa demokrasi hanya dapat kita terima andainya demokrasi dapat mencipta keadilan. Dalam Islam yang dibicarakan banyak di sana sini, yang ayat-ayat dalam Al-Quran yang ditekankan adalah keadilan, keadilan, keadilan. Jadi demokrasi harus dapat mencipta keadilan. Karena itu saya merasakan bahwa dalam konteks pengamalan demokrasi di negara ini, kita jangan sampai lupa menghidupkan semula idealisme al-imamul adil, idealisme pemimpin yang adil. Yang bagi masyarakat Melayu sebenarnya konsep imam adil, al-imamul adil itu sudah mengakar dalam budaya mereka. Cuma barangkali kebelakangan ini konsep ini, idealisme ini menjadi kabur dan dangkal. Raja-raja dulu banyak yang memakai gelar imamun adil. Jadi istilah imamun adil atau al-malikul adil itu dipakai oleh pembesar-pembesar Melayu sama ada raja atau kadang-kadang qadhi. Seperti dalam Tamadun Aceh, qadhinya memakai gelar qadhi malikul adil. Malah orang Melayu meletakkan syarat keadilan sebagai syarat kesetiaan. Dan ini terungkap dalam kata-kata tradisional. Raja adil, raja disembah. Raja zalim, raja disanggah. Yang berarti bahwa setiap Melayu setia bersyarat, derhaka Melayu, derhaka bersebab. Saya ulang-ulang kata-kata itu dan kelihatannya di Johor ini Datuk Tan Sri Ali Hashim suka dengan kata-kata itu. Pasal apa saya bilang? Ikut saya. Risau juga saya. Raja adil, raja disembah, raja zalim, raja disanggah. Siapa kata Melayu, setiap Melayu setia membuka diri. Setiap Melayu setia bersyarat, yaitu keadilan. Derhaka Melayu, derhaka bersebab, yaitu kezaliman. Dan apabila Melayu meletakkan keadilan sebagai puncak nilai dan prinsip politik mereka, mungkin mereka diilhamkan dari Al-Quran, dari As-Sunnah, dan dari sejarah. Ketika Khalifah Umar bin Abdul Aziz diangkat menjadi khalifah, Khalifah Umar bin Abdul Aziz, sebaik saja dia diangkat menjadi khalifah, tindakan pertama diambilnya ialah memanggil atau meminta seorang ulama, Hasan al-Basri, menulis tentang konsep al-imamul adil. Dia ingin tahu yang namanya al-imamul adil, pemimpin yang adil itu seperti apa. Jadi permintaan Khalifah Umar Abdul Aziz itulah yang dipenuhi oleh Hasan al-Basri dengan menulis sepucuk surat. Jadi konsep imamul adil itu ada dalam sepucuk surat Hasan al-Basri kepada Umar Abdul Aziz.